Kwezi wangalizi watukufu ikao ngamdjoko dunga matangazo yahe le daho la Tropic FM. Ntsosana salamu ndo zahanyu. Eze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Leo tarehi 6 ya novembre, mwaha 2025, iwakifu yahowa, ngaridjo hamba kozidjo hudja zidjo ukaya sirini, kozidjo utsatsaya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeao hunu unité de la République ya Singani, bo ritsohandza rambe mani maini. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngaripvehao mihono ya tanga, baada wakati mwindji kamdjariona, na dua Fati wadjiliye mwananyasi. Ambeho omhono wa tanga hama ra mbili hama ra raru, na Ahlil Beit, mwanama, mwandzani, mndru wa djamaa, Said Ahmad, yafarikiana ne dunia, emfumbili rakaniyo, rangu yapvo kamdjaniona. Ike mahala liyo, nge harumwa embepvo, ne kheri, ne amani, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Bi idhnillah. Nirudi nipvehe wafati wa mze wahatru, mbaba wa Elamine, directeur de l'environnement, yafa ho mdjini ntsini mwa Shongo, usiku wa leo inu. No wana hahe, rowa Ntsudjini, rowa Hetsa ya Hambu, niwapveshe mhono wa tanga, emadziho yafanyishiha usiku wa leo inu ho mdjini mtukufu wa ntsini mwa Shongo. Yapvo ngamdjiliyo ze arhami zontsi pia ho tangani. Riombe ke mahala wahenda waliyo ngwao harumwa ze rehema za Mwenyezi Mungu. Ngamrenge shwaba shina mina Madame Ben Swahiba. E site nko Habari za Comores, Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, Comores Info. Haina wandru ikao upatana nasi. Ntsosana salam. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha, Marseille, grand notable rue Saint-Ferréol Soulé, rue Saint-Ferréol Marseille, Unkazi, grand notable Touré Moroni, Mama Ilma Paris, Tina Mada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, pvadzima ne mwandzishi jimla wahe le daho la Tropic FM, Badru Din, Di Kopla. Rimwambieni uka nge nyao. Wabadiliwa. Ani, eka ramba mabadiliwa, warumishi wahe daula, sécurité yahe Comores, ngaridjo ndje yapvo rimoneseni. Izo ikao ndizo sisi rifikiriyo. Izo ikao ndizo sisi za ladhimu. Rionese ze corps zirwawao e amani no usalama wahe ntsi inu, ne ze hazi mbi pvoko wo ufanya, rudi riwaekeze owanikiwa ze dhwamana zinu, riwaombele dua kamtsifanya izo mwaka udofanya, hau izo zaka ufanywa no wandru wadji. Yo nde mada handani ridjo hwidhukuru e makati ndanu wayo, na humwambiani uka na uvulie pvontsi, na udovulia pvontsi ha amani na usalama, rirudi rieshelezizie. Ukaya ranyi, makomanda he gendarmerie, macolonel, ranyi ma adjoint, ranyi ma chef de corps, mwakaya nanyi mlio mwahantsiwa. Eziyo ngedjo humrantsini, eziyo ngamdjo huirantsi, pvadje wandru wadji. Wandru ikao okwafikiri zinu. Wandru ikao okwalolea zinu ngaridjo wahutubilia pvanu amakati yanu ukaya. Ezi nde raiya. Stehi ye uremo ye ezi. Uka maudu ngudjo ka shefu waho. Ntosa na salama. Stehi ye uremo ye ezi, uamini uka maudu ngudjo ka shefu waho. Uamini hukaya raiya tsi nde ennemi wahaho. Ngamferesheyo handani ye commandant de la gendarmerie yanikiwa ze jukumu zahe ntsi ya Komori, mwana Mkomori yapvo harumwa she isiwa sha Mwali. Nimbushure hazi ndjema, mwendo mwema, wa hudjinika harumwa yentsi, sha tsi politique. Hauka gendarme na police, wawo hazi yawo amani. Wapvirilie amani yahe zisiwa zahatru. Ngambushuriyo ye adjoint yanikiwa yake pvadzima na yena ye colonel yanomewa, bwana commandant Lukman, son excellence, na son excellence colonel yanikiwe gendarmerie yaka uremplacer Takfin, emadhwamana yawo wo waili, ngamwabushuriyo hazi ndjema na mwendo mwema wa amani na usalama. Nibushuriye ye chef de corps yanikiwa ze dhwamana ikao uwo ngamumferesho waku. Irudi nifereshe daula. Irudi nifereshe fakhamat rais colonel Azali Assoumani uka ye béret vert waitowa leo, i mérité. Ndjambe yaka kadja mérité, colonel Kamal, non. Mnaidjana yanikiwa ze djirma, mnaidjana yakane misomo, ulona ye misomo, ya ilo hapvaha. Amma, ye béret vert yanikiwa ye chef de corps, ngena ze qualité ancien béret vert wa kweli, GHP wa kweli, militaire wa kweli, ngena hastahiki yanikiwa ze hazi izo. Ngamina uyakini ka fakhamat rais colonel Azali Assoumani kudjapvenya. Tosa. Na sanyama. Ngasi na te de la République pvo ritsandza rambe mani maini. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa zidjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao ne mafenese yanu, muyaonao. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Na udovulia pvontsi. Nyi madhwamana mlo ne gendarmerie, mwanikiwa ya nyumeni. Na mfanye izo colonel Takfin yafanya wakati yakaya. Ba colonel Takfin hakaya pvo, son excellence. Haradjise ze gendarmerie zahe Komori haziwaha, baadhwi yahazo, hazilekeza. Na nyi ngamdjo uroha pvo. Na nyi she muhantsini yapvo mlamini hukaya e peuple mwi sécurité. Mwinike sécurisation. Mwinike amani. Kamdja hantsi yapvo ha siasa. Kamdja hantsi yapvo muhifadhwi yani wandru hau janibu hau parti. Aa, na mrespecte ze galo zahanyu. Maudu mdje mke hazini, mana baadhwi ya wandru ka ngwao harumwa le jeshi, rangu gendarmerie, rangu escadron, rangu police, kwana ukaya bebadila ezi, kwana ukaya. Iyo ihisa ilalamba, ngwaona revu. Colonel Takfin halekeza ze gendarmerie. Colonel Takfin, rangu yakaya harumwa ze hazi zahahe, karidjaona baya harumwa mdji, e gendarmerie nda yarahitswa. Ndjamba pvatsifa intervention harumwa emidji. Sha ze intervention kao ngarizonao emakati yanu. Rizambao yanu. Uka gendarme ngupvulwa yende harumwa wakati, harumwa bavu hau mdji. Yende yatsahe wandru ikao wauwa mndru wa sirikali. Hau wende watsahe wandru ikao waminyi gendarmerie. Hau wende watsahe wandru pvoko. Ngwandjiyao malahoni, were magodoro na hunambwa magari na agaroba Mwenyezi Mungu zizo tsidjiri tsena. Ngari amini uzinrambao, ka ngarandzao ye mastehi yahanyu rimstehi uni, nyi mwanikiwa ze dhwamana zahe gendarmerie watukufu waili, rangu ye mhuu, na commandant de la gendarmerie, rangu ye adjoint, ngaristehi respect wanyu dju, sha na mrespecte zinu. Respect, sha na mrespecte zinu e maranya. Amada Mohamed Kero. Kango djihundro Paris mkazi mo mdjini Singani ngamuhubushure kheri na salama. Ngarimwambiyao nyi watukufu ka ze intervention zo midjini, za hubala Kalachnikov, non. Zitsidjiri. Ze Kalachnikov izo na zantsi zo wakati wa guerre. Kekiri intervention na Kalachnikov. Na undja mdjini. Apvo ngeneke, ze ndrongoo izo nganyinyizo, muamini ba, e maranya, wahe midji, wahe zisiwa, wakati wa frontiana, wakati, sha wo hupvira, acte ikao zo ndziro usoni mwa, rangu escadron, huwaswili la gendarmerie. Tsi haki. Nasi ngaritosao, kapvetsi nanyi, yapvo wandru wadjo djila hama zinyama. Izo nda sisi Tropic FM rambao. Tsiparo ziona migoni mwa wakati, ndziro wapvira harumwa mdji wa Ntsudjini. Hari waka ufêter fête de l'indépendance. Mwinyi Baraka habaliya, son excellence président wa ishe isiwa shanga, Ngazidja Mzamani, monsieur le gouverneur, habaliya ma opposants, wende waka ufêter Ntsudjini. Et alors, où est le mal ? Kalashi zalila apvo. Mdji uvalwa ha mizinga. Mizinga. Itafsiri ya hindri. Itafsiri ya uka fête de l'indépendance. E ila ya ndo, ila ya Colonel Azali Assoumani, ila he parti CRC, e ila he parti Juwa, ila he parti Orange, e ila ya ndo. Zabari watsodjokane fursa wa ukantsi, haini mahala wandru wafêter. Ngarifahamishao, sisi Tropic FM ka, neke ngamuamini uze dhwamana mwendo mwaniki waka, maudu kamna ukaya apvo. Na udovulia pvontsi, na udovulia pvontsi, gendarme na djistehi, gendarme na amini ukaya. Eka kapvatsi ranya yapvo kana uka gendarme. Gendarme na kubali ukaya. Ye opposant uremo Colonel Azali Assoumani apva, maudu ngudjo ka shefu wanyu. Wendji, wawatosa. Wadjo hurudi waredjei harumwa ezi yo, pourquoi pas. Yurudi muamini uka ngapvo baadhwi ya hanyu yapvo. Mwarenda nayi. Harumwa e maha yapvira. Ngamdjo utolwa hazini. Hazi trendwa ikao kedja ka lazimu mzifanye. Hauka ngamdéfendeo daula. E daula yo peuple. Sha tsi raisi, nde amani no usalama. Ngenyao. Ngenyao, thumma ngenyao. Ngamdjo uka pvondze usiku. Maofficier na masous-officier. Watukufu. Ngarimtosaoni si Tropic FM. Rimwambieni ka ze intervention mko uzifanya harumwa e midji. Ngapvo wakati mko ze ordre. Ngazitolwao nayi. Pvanu mndru udjo hambilwa ni shefu wahahe ka non. Enda fanya ndrongoo fulani, haréfléchisse haziya. Mndru udjo affronter shefu wahahe, mwambia, ah, stop. Respect kwezi. Yo ukiri, kamdona, harumwa ze camp militaire, harumwa ze ntsi, yo ukiri shefu wa mndru, yo ufunga mndru, hasibabu hamwambia ndrongoo ikao, kadjazi kubali. Apvo watukufu, ngaritosao, ho mtolwa ha Colonel Takfin, harumwa ze dhwamana kanizo, zahe ntsi izo yarenda nayi, izo udjo nda hena Mngu, sha riamini hukaya, harende ndrongoo pvoko, ani ngizo na ushahidi, harumwa ezisiwa, halekeza baadhwi ya gendarmerie, ya zita suraya. Colonel Takfin, hakaya pvo kapvatsi nkodo yadjiri harumwa mdji yapvuwa. Jeshi lenda laranganya omdjini ula, wandjia ndani, wasakaze, tsi nde namna inu. Nasi ngaristehiyo si Tropic FM, ngariamini uka pvwatsina gendarmerie, pvwatsina polisi, yapvo retsodjila hama mfi. Sha na pvwake respect usoni mwe maranya. Yo ukiri wa Komori, wo ukiri honde harumwa gari mwanganyi, harumwa bangazo, harumwa taxi, hudoshindana na gendarme, hau jeshi, ola ngu défendre Colonel Azali Assoumani, ola ngu défendre parti, yo ke kiri. Na wo maudu mdru kudja nkeshefu waho. C'est ça le problème. Wewe mhuu wahe gendarmerie mtukufu, son excellence, kanga mhudumu. Renga ze dhwamana zahaho, maudu tsidja, pvaka problème, pvaka djau, pvaka djau, kapvatsi za maboniyo, kapvatsi, unikiwa place yahaho, ngawe na adjoint, ngawe na wandru ikao, na mwishilizane. E djahazi tsidjo rora. Hauka ngami na uyakini, hauka izo ndizo Colonel Azali Assoumani, fakhamat al-rais al-aqid Othman Azali yandzao, ngutsaho ambese, pvake masurwa. Sha ze acte ziko udjirisiwa ne gendarmerie, harumwa intervention ko karidja paro ziona, même harumwa guerre. Kalachnikov kadondja mdjini, mwana marebela mada, Kalachnikov kende mdjini, kwenda mdjini grenade, matraque, nyi huzibaliya. Izo piya nyi hubaliya ze kalashi mwende mfumu wandru. Harumwa intervention ya raiya. Bali ngamwonihao. Ngamwonihao, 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 na nyinyi udjiconfondre na Ulaya, nyi udjiconfondre sawa. Armée yahatru yo lazimu riihishimu, rihudumu. Aende, weke be hamba pvahanu mpaka ngwandao mahala pvanu kodo. Aende, ila ketolwa. Aende, aende, yo kekiri yande mahala mpaka ngapvo nkodo. Aende. GHP wa kwa roha. C'est ça, c'est la politique. C'est ça. Tsidjo shinda nike délégué de la défense, tsidjo shinda nike ministre de la défense, mana he expérience yangu nilo nayo harumwa entsi inu, he expérience yangu nilo nayo harumwa entsi inu, ya usu matangazo na enshi ezi zindji. Tsidjo shinda nike délégué de la défense, ministre de la défense. Leke tsutsaha udjizi, des ordres. Sha udjo isha mdjini fulani, pvende pvaulwa wandru iho, pvale, ministre de la défense kadjazidjuwa. Udjo isha mdjini fulani, pvale commandant de la gendarmerie kadjazidjuwa ka, pvala pvende pvasakajewa ma mdji fulani, hau bavu fulani. Ça se fait pas. Ngari respecteo kwezi, apvo ngari aminiu, harumwa mva unu, ukaya ze changement zafanyiha. Hosoni mwa ye daula. No watukufu wanikiwa ze dhwamana zinu, wahe gendarmerie, ne chef de corps, ngari amini ukaya, zinu rambao zo ufanya harumwa entsi, nasi ngari wombao Mwenyezi Mungu ke, e mawasiliano yanu, yawaswili, ha adabu na hishma, zitsidjiri tsena. Pvaho bo raiya, uamini hukaya, eka kapvatsi gendarmerie, eka kapvatsi polisi, yapvo ngasi hama ndeze mbe za hima pvala neze mbuzi. Hauka ngaridjo hudjila djamfi. Gendarmerie, police, jeshi, yetsi ennemi wahaho. Na udovulia pvontsi. Na udovulia pvontsi hauka hau makinifu. Nde mana kosi wandza rimwambieni karikantsi pvanu si Tropic FM. La station du soleil, rimnikeni leçon. Watso udjuwe mbapvi inu. Ntsi nde zila site zidongo umeya, wadongo dja mo bureau emeya. Ze ziwi zili ne. Hauwe dja we swifu wandru bahari baide, no. Nyinyi ngamdjo uroha apvo, nyi mazefu ya gendarmerie. Nyi mazefu mlona, ani, e corps iyo, ngapvo wadjo huroha, apvo eka pvabadili waye zi hazitrendwa eka wazifanya. Apvo ngo watsaho wabaki, inu wa respecte, wanu warema we daula, uka maudu wadjo uka mazefu yahao. Raiya ngudjo djuwa husoma apvo nawe humrende nayi, hata yadjake shefu wahaho, hauka wewe soldat. Sitsi amini ne galo iyo. Jusqu'à quand? 2029 ngawadjo rwa voti yapvo, ye hawa kena ukasa waneyi. Ngapvo wadjinusao ndjizi wandru walo harumwa ye daula. Wadjinusao ndjizi ukaya, ye hawa ngazidjo pvira hama ndeze hawa zapvira, wakati undru wadji, ngapvadjo uka wanadamu wandru wadji, ngapvadjo uka fikira zindru wadji, ngapvadjo uka heli nyindru wadji 2029. Rabbul Maabudu. Mtsidjo kana lewa. Apvo nge na udovulia pvontsi. Mrespecte wandru ikao ngwaremao ye daula inu. Mrespecte wandru ikao ngwao harumwa ye daula inu. Mrespecte wo wandru ikao maraiya walio mo midjini ikao kena ukiri eka kapvana uka difficulté za bavu. mdji, hauka kapvana uka problème baina hawo, ndawo na e sirikali wakati ngwawaniyao arudhwi, bavu fulani ngwawaniyao djao. She, mtsitsuware na ma ennemis, na ma mizinga na hurwa hitswa. Riziono. Singani hunu ngamotro nge Egypte. Kudjo djaliya ke mala yaliyoha. Hafumwa. Le 14 mars 2024, avec un Kalachnikov. Zo acte boko, mkadji uzirantsi. Nyondo kao, ngamdjo korudi mhe pvanu, yo nde mada handani rakahandza, ribushuriye, ye mhuu wahe gendarmerie mtukufu, ne adjoint wahahe mtukufu, ne yakaya mtukufu Colonel Takfin. Riwabushuriye kheri, na salama, na amani yahe ntsi. Sha ze acte za kaudo pvira, zitsidjirisiwa tsena. Rimike picha la saya. Rimike picha la saya. Ye jeshi. Chef de corps. Colonel. Hau commandant. Hukaya si Tropic FM, ngarimdjuwao. Ani nde mwananyasi ani kwe chef de corps, ani kandani. Hukaya ye mhuu wahe daula kadja pvapvatsa. Haono ye mwanadamu. Akauo béret vert. Waza kweli. Ye ntsi inu yaidjuwao, ye hazi yaidjuwao. Yaka kadja kamwi, Colonel Kamal. Tsena kana udjizi wa nyumeni wa ustaarabu. Sha wo yanikiwa pvaha inu, respect. Chef de corps. Yo nde mada ya pvili kwezi. Ya handani, upande wahe corps, rirongodzao pvanu. Hukaya e béret vert yanikiwa chef de corps. Wallahi, c'est un militaire. Béret vert wa kweli. GHP wa kweli. Yalo na yinu. Tosa. Na salamu. Ndo za hanyu na uvuliye pvontsi. Rimakinisheni. La Tropic FM, la station du soleil. Harumwa ze vacances zatru zifanyao pvanu. Asi hazi hauhusi. Shiwari hauhadile. Lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Ne masobe ya umwe yaishiya. Pvo rilo unité de la République ya Singani. Pvo ritsuandza rambe mani maini. Na udo vuliya pvontsi. Ngenyao. Ngenyao. Ngamdjiyo harumwa ye mada ya pvili. Mina mada ndraru pvanu. Dakika, watukufu. Ye mhuu wahe daula ngudungano ndaye na sirikali yahe ngwahipvendza. Reona démonstration harumwa ezisiwa. Hama Ndzuwani. Kazitsi kole hakuu osoni mwami. Ngarandzao action kwezi mtukufu Fahamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Ze dansi zila. Ze démonstration zila, non. Inde finale, ba ngarendo raha fanye effet yahe mandat yaho kwezi mtukufu. Parce que casquette tsena bo Wakomori, wazisiwa, mwadalwa. Ze mafali zipvirao harumwa ezisiwa, apva aniona we sirikali leo, mheshimiwa, mtukufu, hende Ndzuwani. La sawa wakati wa kampanyi, kampanyi isa, ngarandzo zitrendwa. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, Wakomori ngwalindao zitrendwa zahaho hata 2029 urohe. Ufanyilwa bravo, zigelegele, hau wadjuwa ndo Wakomori. Allahu aalam. Ngawe na izo wafanya. Sha ngizo ntsashi, mheshimiwa kwezi mtukufu. Sha ze action ikao ye makati yanu ngarizisiveo, Mwali, haini mfumo, hau haini mwizi kado mbili. Yo tsi mbi, ka mheshimiwa ngwendo harumwa ezisiwa zaho. Sha ze démonstration la. Za eze casquette. Pvanu ze ndrongoo hapvaha inu ngarandzo inde finale. Inde finale yahe parti CRCDI. 2026 yadja, 27, 28, Ngari préparer élection. Tosana salam. Ikao ze élection izo, ngapvo warumishi walio harumwa e daula ye makati yanu. Ngapvo maministre walio harumwa e daula ye makati yanu. Ngwaona rêve za ukahari izo zarendwa 2019, hau izo zarendwa 2024, za usuvoti ngazo ruzifanyiwa. Rabul Mabudu, Colonel Azali Assoumani ola, ngena bahati yahe. Kapvana udjiri, kapvana udjiri. Zila zapvira ngapvadjoka action, ikao ngazidjoka ndjema. Voti ndjema, ndrahafu. Nano wanadamu wadjoko reza ze voti, wadjo huka wema. Nano wadjoko surveiller ze voti, ngwapvadjo huka wema. Uka hindri, wakati uwo, wo mradji, ngarendo harumwa voti zahe she isiwa sha Ndzuwani, raisi udjoko kaya ribele masiwa, ye Mndzuwani, izo ngapvo wandru ko kwatsutsare zambe. Ngaridjo zamba pvanu. Bahi, ye urengo, na ndo renga hakuu, ba ngodjo parisiwa. Kapvatsi pvo pvenya pvanu, kamna upvenya pvanu, nyondo, ikao ngarumwa e daula inu. Kapvana ufanywa article pvanu hata, Ndzuwani ngwaurengao ye mamlaka, 2029, warume ntsi inu, jusqu'à hama ndeheli, Wangazidja warume ntsi inu, mahakume. Kapvo pvo pvira pvanu, kapvatsi pvo pvira. Ze rêve izo namzitawe. La ishghaba. Mkafikiri ndi. Pvanu Colonel Azali Assoumani, mwa e daula, Fakhamat al-Rais. Ngapvo wanu ko ngwafikiri, e bahati ya inu nyi ndrwadji. Kamna ushinda mcontrôler she isiwa sha Ndzuwani. Kamna ushinda mcontrôler she isiwa sha Ndzuwani. Kamna ushinda mcontrôler she isiwa sha Ndzuwani, uka wakati wao wadjipréparer, wadje warume, ye raisi yake mdzima yarume masiwa. Tsi Mndzuwani, ngudjo korume masiwa. Shezi iyo, ngepangwao Ndzuwani. Ngapvo wanu ko Afrika hunu mzaha hunu nambao. Bahi nyi wandru ikao ngambali wao haeze sirene makati yanu. Namdjihudumu ndo ba ngamdjo hishiliwa. Nyi makaudo baliwa ne ma garde corps. Hau mbaliwa ne ma garde corps makati yanu. Kamna ubaliwa ne ma garde corps tsena. Ezi yo ngedjo wisa. Ne parti CRC, e parti CRC, kena ukaya eka mheshimiwa Colonel Azali Assoumani katsi harumwa ezi. Tsihamba ukaya, et je répète bien, pvetsina mba uhara, pvetsina mba hindrini, izo pia investigation, ne namna radjihundra harumwa entsi inu, rakantsi, uka haini mndru ko pouvoir, wende ko ufanyilwa salut, wende ko ambilwa bonjour, wende ko djushiliwa hanikiwa tso pouvoir setu. E parti CRC, eka Colonel Azali Assoumani mheshimiwa, Al-Aqid Othman Azali katsi harumwa e parti, katsi au pouvoir, ye parti kena ukaya. Kamna udjushilia Nour El Fath udjau. Izo ndrabo mwananyasi Fatihu, tsiwambiya. Ndrabo, thumma ndrabo. Wandru wangu wadjo humwabandoneni. Rangu 2026. Ndo angalia, mheshimiwa. Ndo angalia, Nour El Fath, SG, chef du gouvernement. Ndo angalia, à partir ya 2026 pvanu. Ze mpampa mlo na nyizo, ngwandiso rudja. Fulani djo mkini yake raisi wahe daula Mndzuwani. Fulani. Na ngam amini pvanu, watukufu. Uka nyinyi, mlo maministre makati yanu. Wahe daula ya Komori, rimhishimuni. Wahe daula ya Komori, wahe parti CRC, na nyi wandru kamdja mtsanganyiha, kamna uka mawaziri harumwa yezi ya she isiwa sha Ndzuwani. Yezi ya président Mndzuwani, udjo korume masiwa. Wallahi, kamdjo hukana yezi, e kamdjo huka mawaziri, nyinyi. Hususan ndanyi Wangazidja. Hususan ndanyi Wangazidja watswayi. Nyi watswayi. Amrudi nredjeyi pvanu. Ka owarumishi. Warumishi hao nao ne daula makati yanu. Yatrendelwa ne mtukufu Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Mawaziri walio pvanu. Ngapvo wadjihadayao. Uka 2029. Ngapvo wadjo korwa voti. Wo ndo wadjo kohatse raisi. Wo ndo wadjo koriwa ka, kamna huka hata, hata. Ngapvo kori za kijeshi, ko kazina ukaya. Rangu gendarmerie, rangu AND, rangu mapolisi. Haizo warenda. Kamna uka kona urumishiha. Apvo ngena udo vulia pvontsi, muamini uka yezi iyo, wanu mwatabishao, wadjo kodja wakena yezi. Son Excellence Hadji Adam Ali, shimedjua uka ngodjo ndo hiyo Marseille. Nihu, nikao ze ntosa. Mwanama sirikali, mwana wa président de l'Assemblée mzamani, Hadji Adam Ali. Kao ngawe Marseille, apvo harumwa le djidji kuu la Bweni ya Bambao. Apvo nge watukufu, iyo nde mada ya pvili. Nimbushuri yaoni kheri na amani na usalama. Ngamdjo harumwa mada ya raru. Hauka mi tsipvendze nimletseni wakati. Mafenesi yao yandiso iva. Bahi le iva lo unuka. Eka fenesi, linu, linu, linu. Namwangalie. Ya, tsao. Tsao. Yao. Eka ya ivu, yo handiso nuka. Be eka ya nuku, yapvo ya ivu, yo handiso pulwa. Be yo nde namna mdjoko kaya. Pvanu 2029. Ha taratibu mbi, ka baadhwi ya hanyu mwazirenda yentsi. Ha djelewo mbi, mwalifanya harumwa yentsi. Hauka mlewe jeshi. Mrende nayi. Ngapvo baadhwi ya hanyu mwadja mwarumie mhuu wahe daula mwamba mbiya ndrabo. Mwamba mbiya ndrabo, mwambise mhuu wahe daula ndrabo. Entsi kedja pvwa ngayo, entsi ngapvo ndrongoo za bloqué, ngapvo zafanyiwa mrenda dunia. Mheshimiwa hafanya. Mheshimiwa hafanya. Hauka ngapvo wandru pvuko kwa reconnaître. Ha, mi ngamdjo reconnaître. Kwa Colonel Azali Assoumani. Harumwa zisiwa. Ngapvo zisiwa mahala uko kapvadja kaupvirishiha ndzia. Hafanya. Iyo développement, iyo tsi développement. Iyo tsi développement sha hafanya. Pvapviri yezi zindji apvo. Ahmed Abdallah Samba apviri, Ikililou apviri, haka pvo pvahe, sha leo hafanya. Kun fayakun. Hajimlisa, e lapitali El Maarouf rilindao, eze entretien za e lapitali ngaridjo ushinda, Allahu aalam. Hauka ngeyandzo madji, ngeyandzo mwenje, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, sha hayiwaha. Lapitali la nyindji, Saidina Raisi, lapitali la kapvatsi mkomori udjo shinda afanye entretien yahe lapitali la. Lapitali la djoka, lapitali la netsahwa, ani ntsudjuwa mpulu nda zipvi, ntsudjuwa mwenje nda upvi. E Ngazidja inu ngezunguso pareni ye mhuu wahe daula. Kapvadja kapare ze ndzia za Dimani, waswili Mbadjini Hambu na Mkubali. Ba hafanya. Iyo développement, iyo tsi développement sha hafanya. Pvapviri yezi yapvo, zindji zatsufanya. Yapvo narikubali zinu. Sha, Colonel Azali Assoumani, mheshimiwa, wende hurenge wanadamu, warumisha ndani yawo, rangu 99 wafanya coup d'État, hata djo ndraba, wandru nda wala wawo. Wandru nda wala wawo, kudja badili. Ribelilwa slogan ya émergence. E Komori ketsi harumwa émergent, kena ukana émergent, raha. Nour El Fath, chef du gouvernement, son excellence. Hudja hamba renouveau, ila renouveau yaho. Wa ibalo djabani. Riwono mwenje, moteri zahulwa. À des milliards. Zibaliwa ha sireni. Na majeshi. Bum, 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 bum. Ah, ini mndru ya kamanga. Ah, lewe Komori. Yewe. E mwenje yo ketsuhenda. Ngapvo hidza. Ye directeur wa Sonelec handza. Sha zila moteri za djabala, yala mabombo. Na pvo riba iziziwa ribula. Ngarambao pvanu, uka Nour El Fath, ngapvo échec. She zafanyia ngaridjo zamba. Nanyi ngamdjo urantsi ezi iyo. Nanyi ezi iyo, ngamdjihadayao, aho ngamhadalwao, kena uka hanyu. Haka pvo, djana hukaranya, Nour El Fath, leo, ngawe chef du gouvernement, maudu ngodjo kaba. Maudu basi. Ye athari ya mwanadamu ihindri ndo hantsi picha, hamba nde mapicha, rayamba pvanu, yafanyiwa ni Colonel Azali Assoumani. Sha, e mahangiyo mindji, Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, harumwa ezi iyo. Ngaritsungo wona wanadamu wetembeya basi, ma conseillers wetembeya, ye conférence ya Paris, mtukufu, zila ndrabo. Kwezi, daula hatru, ye conférence ya Paris isi yanda. Conférence ya rwa wanadamu, wende wadjirwa loteli. Kozidjo hudja, zidjo uka sirini. Kozidjo utsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao hunu Unité de la République ya Singani. Pvo ritsoandza rambe mani maini. Asi hazi ha uhusi, shiwari ya uhadile ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Yo hasada. Ye conférence ya Paris, isi zanda. Ye manufaa ya rwaliye Komori hindri. Ye conférence ya Paris. Mswala hata na ushi. Wanadamu nda wala wao watsongo uroha, wenikwa ze perdo yemwe roha. Conférence ya Paris kedja rola marunda, bayi. Senda rais, rangu 2016 kwezi mtukufu ngawe harumwa yezi. Naruwaze mahayo. Ndjaba kapvatsi zafanyiha, tsizamba pvanu. Senda rais, mtukufu Colonel Azali Assoumani. Wanadamu 500 naya wanazidjana, watolwa la aéroport, aéroport ngiyo yawo, irendwa daka ndaka. Wandru wala wala kwatsukubali, hata mapine. Hata pine za utsota harumwa magari yahawo, magari wadja wayahundra pvo, wa Komori mrangaliyao, ndala wayo. Zila ndrabo. Ngwambiyao warumishwa leo apvo ka, surtout wa mapesa, lazimu ri rattrape. Tsiono juzi lifusa, hata kapvadja kamba sekuru, ye pine yuwe kahanda arengwa. Eza badili handa zi harumwa aéroport yahatru. Rien. Kwezi, kwezi. Tsimwambiyani uka, mbayi za mabisi zipatsiwa Komori. Embayi za biro ziliyo harumwa aéroport, ndezila wizo, kapvatsi, wandru wala, ukaya mimi, ngamwono o Warabu wadja, wafanya emikataba ho ne daula, wafanyao, le tumo lahe ntsi, ngariwaonao, wao ngwao Golden Tulip. Daula hatru, rikubali, wanadamu wala ngwafanyao, unu radwamba touristique. Golden Tulip, ipvuwa ngayo, ngedjo kopva ngayo. Harumwa tourisme. Izo ngarikubaliyo. Sho Warabu mwenda mwawanike aéroport. Zafati. Ai, wanu hatamba gari. Hatemba tapi rula ila, de ila uyo ngedo ngosindo hama, yewe. Mvuza daba kazibwa. Ngari amini uzo mwafanya mrina dunia. Eshelea. Ba kedjadjo kiri ke Colonel Azali Assoumani. Hau Nour El Fath, chef du gouvernement. Nge pvanu. Ike katsina mba ndrongo yafanya harumwa daula ndjema. Ngiapvo. Sha mkantsi pvanu waha mindji. Owamwambia unu ze ndrabo nda wanu. Aéroport kapvatsi mwenje. Magamono ya mana ni mrongozi wani pvanu watukufu. Inu mba mwenje na tiara ngudjana. E directeur wa Sonelec handza. Na udo vulia pvontsi, mke makini, be daula inu ngamdjo ko irantsi. E daula inu ngamdjo irantsi. Intsi manywa huli ya hanyu. O, pvanu pvaka ma chef de corps yapvo, watolwa. Pvaka ma colonel yapvo, gendarmerie, watolwa. Ngapvo wenda retraite. Yawe nde namna mdjo ukaya. Ngapvo watolwa. Ye mndru ulo harumwa yezi ya Colonel Azali Assoumani. Udjire pvo ifu pvapvaha na ufanya nvuu, na menace. Na ke makini, be ziyo ngedjo uhisa, wendji wakapvo, ezinu ngedjo uhisa, kamna uka mawaziri, kamna uka madirecteur, kamna uka mamilitaire. Na udo vulia pvontsi, rimwambia oni, mrespecte entsi. Tsiparo na waziri tsuwo, waka contre mwa Colonel Azali Assoumani. Ba ya paro towa, esiku wakaufanya ye mikataba yahao, ndaona ye yezi. Wakaupoza, e waziri wange ya mtukufu. Hamba uka Colonel Azali Assoumani, ngena ina mipwapwayi. Hazambe hanywahe. Nge yapvo mtukufu. Tsimusa suala hamba, e mhuu wahe daula hatowa ze monopole zontsi pia. Kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, ehe, eza badili hindri. Bwana waziri ngawe yapvo. Hamba, o wandru walo naona Colonel, ila mipwapwayi. Ubeidi, ngoshelewo hadisi iyo, rikalo Moroni. Il y a 2 ans ou 3 ans. E waziri wangurumishiwa na ine daula hapvaha inu, ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Na nde waziri umuri. Son Excellence, Monsieur le Ministre. Hamba, uka, o wandru warumishihao mipwapwayi, ani magongo ya mipwapwayi. Hauka, e mhuu wahe daula hawanika ze nafasi zontsi pia. Ehe, hapvaha, ngasinao. Ya Rabbi. Mfikira ma wakati nanikiwa usauhisa. Nomonisani ukaya 2029. Ezi ngedjo henda Ndzuwani, ngedjo uka na mwana Mndzuwani. Ne hawa, kena uka hama nde ze hawa zapvira. Ngapvo wadjihadayao. Ngapvo wadjunisao ndjizi. Ngapvo wadjunisao rizuna. Walio harumwa e daula inu wafikiri ukaya zila warenda mbi, wadjo huzirenda, izo ndrabo. Yo ngasina uyakinifu. Wo wakati mndru adji. Kamna ushinda, kamna ushinda. Hususwan harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Wangwadjo uka makini. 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 E muhimu, ezi ndje nkodeni. Wadjo hudunge sharia. Isho sha hambwa ukaya haini isiwa, wadjo huruma mahakuma. Kapvatsi mpuliho barini pvanu. Kapvatsi fenti. Na pvake article, pvatsike article. Nyi mlo karibu na Colonel Azali Assoumani. Mwafanya haini ndrongoo ikao zika mbi mbi. Kamdjo hukumlwa. Twarhan wa karhan. Tsirongoza ha umakinifu. E madhwamana wakaunikiwa e gendarmerie, waheshimiwa wayili, mazefu, makomanda na makoloneli. Ze hazi nazende hama nde heli ya ntsi, sha tsende harumwa wakati ikao wakamsa shadja. Ngamumbushironi hazi ndjema na khairi. Ye béret vert yanikiwa. Rikuamba chef de corps ha mérité. Tsisitekeleza pvanu. Iyo ngamradjia idingoni ya. Ha mérité. Nane yakaya ha mérité ha msomo wa nyumeni, sha woyi ha mérité. GHP, c'est un militaire. Rimwaminiu. C'est un béret vert vrai. Vrai béret vert. Oui. Wakati wasaya ngaridjo onana. Eka riumbiwa ni Mwenyezi Mungu. Wa ila lika ma salama.